Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Menim bir-eki böyle praktik orazanen alâqalı aytmaq istediklerim daa bar. Tutmaqnen, oraza tutmaqnen alâqalı, bilmeyim, ocalar menden ögüne bu ilmihaldan añlattılarmı bir şey, ilmihal bilgilerinden? Yani, a, añlattılar, e, orazanı bozğan, bozmağan şeylerni, nasıl niyet etilir, laf etildimi? Mından. Men aysa eki-üç tane hususqa bir daa işaret etip, bu mevzunı qapatacam. Bir, niyet meselesinde. Ramazan orazasınıñ er bir kününe ayrı-ayrı niyet etmek kerek. Tamam? Çünki mında bazı yañlış añlaşuvlar bar, onı açıqtan ifade eteyik. Ne içün bu şekilde? Çünki bazı vaqıt ya da bazı bilgilerimiz bar eskiden qalma, sankim Ramazan başlağanda bir kereden Ramazan orazasını tutmağa niyet ettim desek yeterli degen öyle bir bilgi bar aqlımızda, cemaat içinde de. Onıñ içün aytam ki, bir kereden Ramazannıñ başında bütün 29 ya da 30 kün içün niyet etmek yeterli degil. Tamam. Er bir kün içün ayrı-ayrı niyet etmek kerek. Bunıñ sebebi de şu, Ramazannıñ er bir künü ayrı bir ibadettir. Ayrı bir ibadet olğanını qaydan añlaymız? Şundan añlaymız. Meselâ, eger de siz Ramazannıñ beş kününi tutsañız, ondan soñ bir kün hasta oldıñız, Alla körsetmesin, ya da yolculıqqa çıqtıñız, deyik, uzaq bir yerge kittiñiz, bir ya da eki kün tutmadıñız. Siziñ bütün 29 ya da 30 kün Ramazanıñız bozulamı, bozulmaymı? Bozulmay. Tutqan künleriñiz tutqan sayılasız, tutmağan künleriñizni tutmağan sayılasız, ondan soñ bir daa tutmağa devam etesiz. Demek ki, Ramazannıñ episi bir ibadet degil. Eger de bir ibadet olsa edi, o vaqıt siziñ tutmağan künleriñiz bütün Ramazan orazañıznı bozmaq kerek olur edi. Amma öyle degil. Demek ki, er bir kün ayrı-ayrı ibadet. Ayrı-ayrı ibadet olğan soñ, nasıl ki, sünnet namazına ayrı niyet etesiz, farz namazına ayrı niyet etesiz, soñ sünnetine ayrı niyet etesiz, tahiyyatül mescid namazını qılsañız ayrı niyet etesiz, mında da er bir kününe ayrı niyet etilecek. Niyet degende de şunı aytayıq ki, meselâ, temçitke turmaq, bu bir niyettir. Çünki insan oraza tutma niyetinen temçitke tura. Doğrumı? Doğru. Aqşam dua etkende, meselâ, iftar duası oquğanda, Ve savmil gadi min şehri Ramazana neveytu degen bir cümle keçe. Yarınki Ramazan orazasını tutmağa niyet ettim degen cümle bar. De, yani siz aqşamdan endi niyet etken olasız. Ramazan orazasına üle namazına qadar niyet etile bilir. Onı da aytayıq. Yani insan, meselâ, yattı aqşam, yuqlap qaldı, pek yorğun edi, turıp olamadı, saatı çalmadı, temçitke de turmadı. Ola bilirmi? Ola bilir, insanlıq alı. Meselâ, belkim saba namazında yuqlap qaldı. Yani ola bilir, insanlıq alı. Ve uyanğanda endi saat on, on bir oldı, temçitke de turmadı ve ilâhre, ve ilâhre. Aqşamdan da niyet etmedi. Ne olacaq? Niyet etecek. Tutmağa devam etecek. Yani üle namazına qadar o, yani üle, ülede mekruh vaqtına qadar Ramazan orazasına niyet etile bilir. Niyet ne demektir? İçiñden bir şey yapmağa qarar bermek. Yani ille lafnen aytmaq şart degil. Niyetnen alâqalı qısqadan bu qadar. Endi ukolnen alâqalı bir-eki bir şeyler aytacam. Ramazanda ukol almağa mülkünmi? İnyektsiya, aysa, öyle deyik. Çünki o farqlı ola bilir. Meselâ, kapelnitsa ola bilir ve ilâhre, ve ilâhre. İnyektsiya dep aytayıq. Yani bir ine vastasınen vucutnıñ içine soqulğan jidkost, ilâc ola bilir ya da başqa bir şey ola bilir. Bunen alâqalı İslam alimleri arasında farqlı tüşünceler ve fikirler bar, içtihatlar, mneniyalar, bar. Bazıları bozmaz dey, ilâc alınsa, başqaları bozar dey. Amma bütün İslam alimleri emfikir şu hususta, eger de vitamin alınsa, vitamin. Ya kapelnitsa vastasınen, ya da ukol vastasınen, ferqı yoq. Ya da insannıñ vucudını sağlamlaştıracaq, onıñ tayanma, direnme küçüni ziyadeleştirecek bir vitamin, ilâc, meselâ, glükoza alınsa, o odnoznaçno orazanı bozar. Ne içün? Ne içün? Çünki oraza insanğa bir parça ağırcaraq kelsin dep tutula. Orazanıñ maqsadı o, insan bir parça zorlansın, aç qalsın, suvsuz qalsın, bir parça alsız olsun, yani oraza tutqanı belli olsun degen manada. Amma eger de insan özüni quvetlendirecek, vucudını quvetlendirecek ve besleycek şeyler alsa içine, o vaqıt o, orazanıñ manasına zıt olıp çıqa. Añlaysıñızmı? O vaqıt, yani o aşamay, içmey, amma, meselâ, ine vastasınen başqa türlü onı kene de vucudına soqqan ola, yani oraza tutmaqnıñ bir manası qalmay, onı demek istegenim. Bu em fikir. Endi bundan ğayrı ilâc alsa deyik, ya da bir mantu dedigimiz bir ukol yapılsa ve ilâhre, bunen alâqalı ihtilâf bar, bozmaz degenler bar, bozar degenler bar. Klassik, yani fıqıhta, hanefi fıqhında bozar degen körüş, fikir ağırlıqta. Ağırlıqta. Öyle ise, men sizge şunı tavsiye eterim, eger de bir insannıñ bir kurs leçeniyesi bar ve mutlaqa, meselâ, künde eki kere o ilâc almağa kerek olsa, onı temçitte alsın ve iftardan soñ alsın. Tamam? Bu bir usul. Ekincisi, ha, Ekincisi, eger de onı tedavi, tedaviy meselesini daa soñrağa qaldırmağa mümkün olsa, Ramazandan soñrasına qaldırsın. Qaldırmağa olmasa, bu şekilde yapsın, temçitte ve iftarda alsın. Eger de mutlaqqa o kişiniñ, meselâ, yani inyektsiya ya da ap deymiz, ilâc vastasınen, tabletka vastasınen, meselâ, ülede, kündüz bir şey almaq kerek olsa, ilâc içmek kerek olsa, o vaqıt, elbette ki, hasta insanlarğa oraza tutmağa, tutmamağa ruhsat berile. Amma, kene de aytam, Ramazan ayında bütün musulmanlarnen cemaat olaraq oraza tutmaqnıñ fazileti, zevqı, tatlılığı bam-başqa, apayrı ola. Onıñ içün mümkün derece onı qaçırmamaq kerek. Tamam. Eger de öyle tedaviylenüvni daa soñrağa qaldırmağa mümkün olsa, öyle yapayıq. Amma eger de dohtur yoq, mutlaqa tedaviy olmañ kerek ve tedaviy olmasañ, seniñ savlığıñ daa da yaramaylaşacaq olsa, o vaqıt Tedaviy olacañ, yani ilâclarıñı alacañ, kurs leçeniye keçeceñ, üç kün, beş kün, bir afta, ondan soñ orazaña devam eteceñ, Ramazan ayı bitken soñ de qaçırğan künleriñi qaza eteceñ. Bu şübeden qurtulmaq içün men bu şekilde areket etmeñizni tavsiye eterim. Üçünci bir mesele daa, ha, şunı da aytayım mında, nefes tarlığı olğan insanlar, eger bu sprey qullanalar nefes tarlığından, o orazanı bozmaz, onı aytayıq. Tamam? Astma olğanlar, ebet, qullana bilirler, o orazanı bozmay, dep aytamız. Hatta şu mantu degen şiy, o teriniñ tübüne bir inyektsiya yapılğanı içün, vucudnıñ içine yapılmağan, teriniñ tübüne, bazı alimler bozmaz, dey. Özüñiz baqıñız, göñlüñizge yatsa, qullana bilirsiñiz. Çünki Peyğamber Efendimiz buyura ki, saña ne qadar fetva berse de, göñlüñe, yüregiñe tanış, dey. Yüregiñe bir sora, dey. Onıñ içün men onı sizge qaldıram. Men tek körüşler bar, dep aytam sizge. Ha, tişni, demek ki, tedaviyleycek olsañız ve obezbalivayuşiy, bozmaz degenler de bar, bozar degenler de bar. Men bozar degen körüşni qabul etem, onıñ içün bir künde tişiñni tedavi eteceñ, o, o kün oraza tutma, eger tişiñ avura ise, bar, çıqartasıñmı, tedavi etesiñmi, ondan soñ qazasın tutarsıñ, tamam. Ukol bozar degen körüşni daa ağır olaraq qabul etem, dedim, sizge de o şekilde bilgilerimnen paylaşam. Endi, bazı sualler kele, meselâ, de deñizde yuvunmaq mümkünmi orazalı olğanda, ağıznı çayqama mülkünmi ya da duş almağa mülkünmi? Ya da öyle bir vaziyet ola bilir, meselâ, insan gusül abdesti almaq kerek oldı, uyandı, on-on beş daqqa qaldı. İmsak vaqtını aşaycaqmı, yuvunacaqmı? Öyle ola bilirmi? Ola bilir yani. İnsanlıq alı. Şunı aytamız, duş almağa mülkün, ağız çayqamağa da mülkün, amma mında esas musulmannıñ diqqat etecegi şey suvnıñ vucutnıñ içine qaçmaması, kirmemesi. İçmemek. Yani, avuzdan, meselâ, ya da başqa bir organdan, qulaqtan olsun, burundan olsun, vucutnıñ içine kirmemesi. Duş yapqanda, yani büyük insan buña diqqat ete bilir, o qadar bir saqıncası olmaz. Amma deñiz bir parça farqlı. Tamammı? İslam alimlerimiz der ki, deñizde yuvunmaq mekruh. Mekruh. Ne içün? Çünki suvnıñ vucutnıñ içine kirme ihtimalı büyük. Tamam? Deñizge çomulğan, deñizge kirgen insan öyle suvnı içine almamaq, yani avuzdan ya da burnundan içine qaçmaması pek qıyın. Bundan qorçalanmaq qıyın. Tamam? Deñizde yuvunmaq orazanı bozmasa da, deñizde yuvundığıñız sırada suv avuzıñızdan içerge qaçsa, o bozar. Bundan da qorçalanmaq pek qıyın, onıñ içün bundan uzaq turmaq eñ yahşısı. Tamam? Onıñ içün mekruh, nejelatelno, dey islam alimleri. Onıñ içün orazalı olğanda kündüz vaqıtte deñizde yuvunmamaq alimlerimizniñ tavsiyesi mekruh, yahşı degil yani. Tamam? Yuvunmaq yahşı degil. İftardan soñ ola bilir. Bunı da açıqlağan soñ, şu soñ menim aytqanlarıma da keçeyik. Bir musulman temçit aşını aşacaqmı, yoqsa duş alacaqmı, yuvunacaqmı? Oña şu şekilde bir şey tavsiye etile bilir, ha, gusül abdesti alacaqta da, elbette ki, orazada şu avuzımıznı çayqağanda diqqat etmek kerekmiz ki, suv boğazdan aşağa kitmesin, çünki suvnı avuzğa alıp ğarğara yapamız, yani ğır dep çayqaymız, böyle boğazımıznıñ tübü de çayqalsın dep, amma boğazdan aşağa kitmemesine diqqat eteyik, çünki kitse, oraza bozulacaq. Endi mında nasıl yapamız? Bilesiñiz ki, eger de cünüp alında olsaq, yani gusül abdestini kerekli qılğan bir al olsa, o vaqıt aşap içmek mekruh, çünki avuzımız temiz sayılmay. Tamam? O vaqıt şunı yapamız, avuzımıznı, burnumıznı çayqaymız. Saba turdıq, bir daa tekrar etem meseleni. Temçitniñ bitkenine, bitecegine on-on beş daqqa qaldı. Tamam mı? Aşaycamızmı, yuvunacaqmızmı? Deymiz ki, burnumıznı, avuzımıznı çayqaymız, tamam mı? Gusül abdest alacaqta çayqağanımız dayın. Tamam mı? Baramız, temçit aşımıznı aşaymız. Tamam mı? Çünki mında hadis bar, bereket bar, fazilet bar, Peyğamber Efendimiz tevsiye ete. Ondan soñ barıp yuvunamız. Tamam? Bu şekilde areket etmek daa güzel olur. Tavsiye, yani şart degil, amma o şekilde areket etsek yahşı olur. Çünki barıp yuvunsaq, o vaqıt aç qalğan olurmız, zorlanırmız. Yaz ayında on sekiz, on doquz saat açsız, suvsuz oturmaq ve temçit aşamamaq, hususan ağır işte çalışqan insanlarğa pek qıyın ola. Allahu Teala bizim qıyın Qıynanğanımıznı, elbette ki, istemey, onıñ içün menim degen usulım şariatnıñ umumiy felsefesine daa uyğun olaraq körüne. Bir şeyni daa, ya da bir qaç meseleni daa ifade eteyim aysa, siziñ sualleriñiz, bekim, bardır şu orazanı bozıp-bozmağan meselelernen alâqalı. Eger yoq ise, men o zaman aytayım, qan aldırmaq meselesi. Qan aldıra bilir, qan aldırmaq orazanı bozmaz, çünki bilemiz ki, orazanı vucutnıñ içine kirgen şiy bozar, çıqqan şiy bozmaz. Tamam, kirip te qayıp olğan derler, meselâ. Tamam? Onıñ içün ine soqula, doğru, kire, amma vucudımıznıñ içinde ine ğayıp olıp kitmey. Tamam? Onıñ içün orazamıznı bozmaz. Fıqıh kitaplarında tarif bu şekilde, vucudnıñ içine kirip ğayıp olğan şey orazanı boza. Tamam? Dep keçe. Onıñ içün qan aldırmaq orazanı bozmaz, çünki ine bütünley kirmey, ekincide qan aqıtılmay, çıqarıla. Tamam? Amma oraza vaqtında qan bermek, bu mekruh dep sayıla. Ne içün? Çünki qan berse, insan zayıflaşa, bünyesi, tamam mı? Küçsüz qala.